Salikaka mapolong, ci Miya kako. 继续练习阿美语书写系统母音发音练习。O， 英文字母里面的 O， 在阿美语书写系统里面一样发音为 o， 发音近似注音的 o。 发音的时候注意，嘴唇要圆，舌头要平，发出 o 的音。O。 现在开始练习单字。 Omah， 农田。 Omah，omah。 所有耕作的田地都称为农田，它是一个统称。Omah。 Caay to kalingad ko kapah to omah anini. Caay to kalingad ko kapah to omah anini. Caay to kalingad ko kapah to omah anini. 现在年轻人不种田了。 第二个单字，toor。 Toor， 跟随。Toor。 Toor saan cingra takowanan. Toor saan cingra takowanan. Toor saan cingra takowanan. 他一直跟随着我。 第三个单字，tao。 Tao， 别人。Tao。 Awa ko tao ita anini. Awa ko tao ita anini. Awa ko tao ita anini. 现在我们没有别人。 这是今天的 o， 母音的 o 的单字练习。 O 的母音，它可以放在词首、词中、词尾。Omah， 田地、农田，它的 o 在最前面。 Toor， 跟随，o 在中间。 Tao， 别人，o 在最尾端。 所以 o 这个母音，它可以放在词首、词中、词尾。 这是今天的发音练习 o。